Nyob zoo na, nyob zoo. Ua ntej no thov hwm txog ib tsoom niam tsoom txiv nyob rau txheej siab thiab hwm txog hlub tshua ib tsoom me tub ntxhais kawm nrog rau tej phooj tej ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab cua no yom. Xws li tias hmo no ces kuv yuav los coj peb mus xyaum sau npe, xyaum sau npe los yog kawm vib thi sau npe thiab sau tuav, sau npe thiab sau peb tus kheej na yom. Xws li kuj muaj coob coob leej coob tus lawm kuj tseem tsis tau paub sau npe na, sau yus lub npe na. Ces peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, qhov loj loj tshaj plaws thiab qhov tshwj xeeb tshaj plaws ntawm peb tus kheej ces yog peb lub npe na. Thaum peb tshwm sim muaj peb lub cev tus neeg los lawm, peb niam peb txiv lub ntuj tsim tau peb los yog ib tug neeg xum npus npaj lawm na, ces lawv tau teeb ib lub npe rau peb thiab peb siv lub sij hawm los ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no yog lub hnub twg, xyoo twg, lub hli twg na yom. Ces qhov no yog qhov loj tshaj plaws ntawm peb tus kheej na, vim rau qhov tias tib neeg hauv ntiaj teb no nws tsis zoo ib tug tsiaj na, tsis zoo ib tug tsiaj ces saum tsoom nom tsoom tswv lawv kuj muab txoj cai no los tuav tswj peb txhua txhua leej na yom, kom nyias yuav tsum paub txog nyias lub npe thiab nyias lub sij hawm yug na yom, lub sij hawm tshwm sim los nyob hauv ntiaj teb no na, saib yog hnub twg, lub hli twg, xyoo twg na yom, es kom txhob sib yuam kev rau lwm leej lwm tus, thiaj li tsis muaj qhov nyuaj nyuaj rau lawv cov tuav tswj saib xyuas peb na. Ces pom tau tias peb cov kwv tij neej tsa kuj tseem muaj coob leej coob tus yom. Tus paub lawm los yeej muaj, tus tsis tau paub los yeej yog ib nrab nkaus na yom. Kuj yog tseem yog feem ntau no xav, xws li peb cov nyob pem toj siab na, ho cov nyob hauv nroog mas tej zaum cov paub yeej yog cov coob lawm, tiam sis mas hais rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tseem nyob rau yav hauv sab na, es tsis tau ib txwm tsis nrog luag tuav ntaub ntawv, tsis nrog luag kawm ntaub kawm ntawv, tsis paub txog kev sau ntawv, kev npas thwm ub no yuav tuav tswj yus tus kheej, tuav tswj txhua tsav txhua yam ntawm yus lub neej na yom. Ces yeej tseem muaj teeb meem ntau kawg na. Ces pom tau tias qhov loj loj tshaj plaws xws li nom tswv ua tuaj rau peb na, ces nws yog qhov ntawm no na. Yog ntawm no, phau ntawv me me aiv no na, phau ntawv me aiv no nej yeej pom pom dua lawm yom. Yog phau xam phaj nus qhua no yom. Ces ib cuab yim neej twg yeej yuav tsum tau siv ib phau ntawv no yom, ces tuav tswj nyias cov neeg cov npe nyob hauv yus cuab yim neej thiab yus cov hnub nyoog yug yus tshwm sim los nyob hauv lub ntiaj teb no kom meej tseeb tshaj plaws. Yog hais tias cuab yim neej twg yog tsis muaj phau ntawv no thiab tsis muaj cov npe nyob hauv no ces txhais tau tias tus neeg twg yog tsis muaj lub npe nyob hauv phau ntawv no ces txhais tau tias tus neeg ntawd nws tsis yog neeg nyob hauv lub zej lub zos no los yog tias nws tsis yog ib tug neeg tseem ceeb na. Ces nom tswv lawv thiaj li tau tsim phau ntawv no los tuav tswj peb cov npe. Lawv tsis tuaj yeem yuav los saib xyuas peb kom txhua txhua lub sij hawm tias peb nyob qhov twg mus rau qhov twg, noj qhov twg nyob qhov twg, nyob rau lub zos twg, kev khwv noj khwv haus yuav mus rau lub teb lub chaw twg no lawv saib tsis tau peb no ces lawv muab phau ntawv no los ua qhov tuav tswj saib peb xwb na. Ces peb mus txog sab ntuj twg los peb yeej tau nqa phau ntawv no nrog peb nrog ncig na. Phau ntawv no hu tias, peb nyob teb chaws Nplog ces hu tias xam mab nus qhua no yom. Tsis paub tias nej cov nyob rau lwm lub teb chaws no nej ho hu lub npe li cas, nej yuav hu raws nej cov lus hauv nej lub teb chaws na. Phau xam mab nus qhua no kiag ces peb Hmoob los kuj tsis tau hnov peb Hmoob yuav tis lub npe hu li cas. Tiam sis hnub no kuv muab tis lub npe rau peb hu hais tias yog phau ntawv tuav tswj peb cuab yim neej no xav yom. Ces koj lub neej yuav zoo li cas, yuav coob yuav tsawg, yuav muaj hlob muaj yau, yuav nyob rau qhov twg los yeej yuav tau muaj phau ntawv no. Yog li no pom tau tias peb ib tsoom niam tsoom txiv xws li cov laus lawm lauj no ces yeej yog muaj teeb meem ntau na, rau qhov tias ib txwm tsis laib kawm ntaub kawm ntawv, ib txwm yug los loj hlob nyob rau hauv sab xwb, ces tsis laib kawm ntaub kawm ntawv na, tsis laib kawm ntaub kawm ntawv ces yeej tsis paub txog yuav sau ntawv na, nyias yeej sau tsis tau nyias lub npe li tiag tiag na. nyias yeej nco tsis tau nyias lub hnub nyoog yug tus kheej tiag tiag li, tsuas yog tias nug ib tug dhau ib tug xwb. Ces lawv hais li cas ces lam sau li ntawd rau hauv no xwb. Tiam sis qhov loj tshaj yog peb cov me tub me nyuam na, peb cov me tub me nyuam kuj twb muaj ib co los twb tau kawm ntaub kawm ntawv tab sis mas tsis rau siab kawm thiab tsis saib qhov no ua ib qho tseem ceeb rau peb lub neej. Ces lam tau lam sau npe yus lub npe no, ib xyoos yus xav pauv kaum tawm lub npe los pauv, yus xav pauv yus lub npe mus thaum twg los pauv li, ho yus tej hnub nyoog yug yus xav tias muab sau li no raws qhov yug tiag tiag no cas zoo li kuv laus ua luaj li lawm, muab kho kom hluas zog no los cia li lam tau lam kho li. Tej tug ho xav tias cas zoo li kuv twb saib los mus zoo kuv twb laus lawm thiab no cas kuv lub hnub nyoog tseem mos ua luaj li, muab kho kom ib nyuag laus zog kom phim soj no los lam tau lam kho mus li lawm. Ces nws txhaum txoj cai na, yog ua li no ces txhaum txoj cai, yog peb tsis tuav qhov tseeb tseeb tiag tiag ntawm peb tus kheej ces nws txhaum txoj cai saum nom tswv. Ces peb phau ntawv no thiab peb cov npe, peb ib tug neeg no muaj ntau ntau lub npe na yom, thiab peb cov hnub nyoog yug ntawd na, ces yuav siv tsis tau, siv tsis tau ces nws yuav muaj qhov khuam rau peb txoj kev mus los, kev noj haus, kev noj nyob mus los. Txog thaum khuam lawm lauj no ces yog ib qho nyuaj siab rau yus tus kheej xwb. Yog li no, hmo no kuv kuj xam pom txog qhov no yog ib qho teeb meem tseem ceeb, kuv thiaj li los coj peb mus kawm paub kom peb txawj sau peb lub npe no, txawj sau peb lub npe thiab peb yuav tsum tau nco peb lub hnub nyoog yug kom zoo tshaj plaws, kom txawj sau peb lub hnub nyoog yug thiab sau peb lub npe kom tau nyias tuav kom tau nyias tus kheej, nyias paub nyias tus kheej cia no yom, rau qhov tias ua neeg nyob hauv ntiaj teb no ces yeej tsis muaj ib tug twg tias ib tug nom tug tswv twg los yog tias ib tug neeg txawj neeg ntse twg yuav tuav tau txhua txhua tus tib neeg hauv ntiaj teb no lub npe los yog hnub nyoog yug no yom. Ces nyias yuav tsum tau tuav nyias tus kheej xwb ces thiaj li nyias paub nyias tus kheej xwb ces thiaj yog qhov zoo xwb. Yog leej twg tsis paub yog txog leej twg tus kheej lub npe thiab nws lub hnub nyoog yug lawm ces txhais tau tias tus neeg ntawd nws tsis tseem ceeb dab tsi nyob hauv ntiaj teb no lawm na. Ok, ces ib qho ntxiv thiab kuj zoo siab ntau thiab ua tsaug ntau rau txiv ntxawm, tus txiv ntxawm Ntsuab Txhim thiab yom. Xws li koj kuj muaj me ntsis teeb meem txog ntawm phau ntawv no na, ces koj kuj tuaj thov kuv ua me nyuam pab koj sau los yog pab koj daws me ntsis qhov teeb meem ntawm no. Xws li tias teeb meem dab tsi kuj tsis muaj thiab tiam sis mas thaum lub sij hawm nej mus sau phau ntawv no yom, mus ua phau ntawv no rau tom hoob kas no yom, ces kuj yog tias ib qho kuj yog tsis yus, nej cov laus kuj tsis paub ntaub paub ntawv thiab. Qhov ob tuaj tej zaum cov nom tswv saib xyuas phau ntawv no los lawv kuj ntau ntau yam, ntau ntau yam hauj lwm thiab nws tsis yog tias saib sau yus ib phau no xwb ces nws sau ntau ntau phau ces tej zaum tus neeg, tus thiab los sau phau ntawv no nws muab ua lawv yuam kev me ntsis lawm, ces muab ua nej cov npe hauv no yuam kev me ntsis na, ces thiaj li khuam, yog ib qho teeb meem khuam tam sim no ces siv tsis laib na phau ntawv no na, ua tau los tab sis mas siv tsis laib rau qhov tseeb no na. Xws li muaj ib tug muam, tus muam Xis nyob hauv no thiab tus kwv Suav no yom, nkawd ob lub npe ob lub hnub nyoog yug nyob hauv no nws siv tsis tau lawm ces hmo no peb thiaj li yuav los mus sau mus kho kom laib no yom. Ces yuav tham txog me ntsis txog vib thi kho phau ntawv no. Ua ntej thaum yuav mus tsim phau ntawv no los mas nom tswv lawv kom peb mus ua mas ua ntau ntau qhab tos li na. Pib hauv yus lub zos pais sau ntaub sau ntawv sau qhab hoob sau ub no hauv yus lub zos pais muab qhob mus ntawm yus tsev neeg, muab xab thib tib hauv yus tsev neeg tias seb muaj pes tsawg leej pes tsawg tus, cov neeg hauv nws hu lub npe li cas, tej txhua txhua tus ntawd nws lub hnub nyoog yug, txhua txhua tus lub hnub nyoog yug yog nyob rau lub hli twg xyoo twg thiab hnub twg no yom, vas thib dab tsi ntawd no yom, ces lawv yeej tuaj muab tag mus lawv mam coj mus sau phau ntawv no. Tiam sis kuj tsis paub tias yog thaum lawv tuaj muab ntawd, nej cov ua niam ua txiv nej tsis paub ntaub paub ntawv nej ho muab sau lawv yuam kev lawm los yog tias nej yeej sau yog mus rau lawv tiam sis mas lawv coj mus txog tod muab ua sib txaus li cas na yom. Ces tam sim no ces siv tsis laib, xws li tus kuj tsis muaj qhov siv tsis laib kiag ces kuj yog tias nyiam tus muam Xis thiab tus kwv Suav no na. Ob lub npe ces nws kuj muaj qhov sib hloov yom. Npe mas yeej yog lub qub tiam sis mas Tiag tiag mas tus saum no, tus saum no mas yog tus kwv, ho tus hauv no mas yog tus tij no yom. Ces muab ua hnub nyoog sib txaus lawm, muab tus tij lub hnub nyoog mus sau rau tus kwv, muab tus kwv lub hnub nyoog los sau rau tus tij lawm. Ces tam sim no khuam na, khuam rau ob tug kwv no txoj kev kawm ntawv na, txoj kev kawm ntawv nkawd yuav mus xeem ntawv au daim npais no na yom. Npais cov xab lawm na, xyoo no yog xyoo cov xab ces nws tsis koom li qhov es ib txwm kawm ntawv ib txwm sau los lawm. Phau ntawv no nws tsim los tom qab ho yus qhov es tiag tiag yus ib txwm yug los yus sau raws daim no. Ces tam sim no ob qho no nws tsis sib thooj lawm na, tsis sib thooj ces siv tsis laib lawm ces thiaj yuav tau kho na, yuav tau kho ces peb yuav tau los mus khiav phau ntawv no mas tsis yooj yim os. Qhia rau nej ib co kwv tij los yog ib co phooj ywg, nej muaj tej tug mas lawv npav qhov yooj yim ces lawv sau los tsis yog lawm ces yus muab kho kiag xwb, kho kiag kom yog kiag xwb, muab npiv, muab nab lwv los lwv tsuag tsuag los yog muab npiv los kho sau me ntsis me ntsis rau ces ua li ntawd yog haj yam txhaum cai os. Ntawd ces hais tau txhais tau tias koj pom pees es kas xav lawm na, ces haj yam siv tsis laib li lawm. Tam sim no lawv tsis pub kho li na, tsis pub kho li ces yus yuav ua ntej yus yuav kho laib los yeej yog yus mus thov kom lawv kho rau yus xwb. Ces tam sim no ces mus thov kom lawv kho ces lawv muab cov ntaub ntawv no los, cov ntaub ntawv los rau no los rau peb sau, sau cov ntaub ntawv no kom ntau, muab cov qhob mus no dua tshiab na, sau dua ib daim ntawv, cov ntawv no tshiab xwb. Daim no yog daim qhab hoob thov pauv yus lub hnub nyoog. Daim tom no, daim tom no ces nws yog daim npais yeeb yus thib yuj yom, hais tias yus nyob lub zos twg, yus yog tus neeg hu li cas tiag no yom. Ces los mus rau daim no ces los yog xi vaj paj vaj nyob ntawm yus tus kheej, tias yuav tas dhau los yus yog tus neeg zoo li cas, neeg phem los neeg zoo no yom. Yus yog tus neeg kheev noj nyob li cas rau qhov twg los mus rau lub zos twg, txhua txhua lub sij hawm yus ua li cas rau li cas, yus tsev neeg muaj pes tsawg leej, yus tshwm sim los nyob na tham nab txom nyem li cas, muaj tsiaj txhu, muaj cuab yeej cuab tam li cas hauv yus lub neej ces muaj nyob hauv no tas yom. Ces los rau daim ntawm no, daim ntawm no ces tseem yog daim npais hab pab kas, daim npais hab pab kas hauv zos no tias yus yeej yog neeg nyob hauv zos no tiag thiab yus yeej yog tus neeg muaj npe nyob hauv no tiag tiag, yus tsis yog neeg thiaj los sab nraud los no thiab yom. Ces lawv sau npaum no daim na, sau npaum no daim mus ces mus txog tod ces lawv mam li coj yus cov qhob mus no mus khub khuab mus saib tias yuav tsim nyog pauv yus lub npe hauv phau ntawv no los tsis tsim nyog, yog tsim nyog lawm yus sau daim no yog raws qhov tseeb ces lawv mam pauv hauv no rau yus, sau tsis yog ces lawv tsis pauv thiab na. Mas kuj yog ib qho teeb meem loj kawg thiab, kuj yog ib qho hauj lwm li hais ntawd. Tej no me me xwb, yog thaum ntej yus paub yus ua lawm yog yog mus ces tam sim no ces tsis nyuaj lawm, tiam sis mas yus ua tsis yog ces twb ua tau li no los siv tsis tau rov qab lawm hloov dua no yom. Ces kuj yog ib qho ntawm xab phob li ntawm kuv tus kheej ces kuv kuj xav muab qhov pab xov kas no los share tawm rau saum no rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij kom paub txog, kom peb hwm txog, peb paub txog txoj kev yuav sau ntaub sau ntawv, kawm sau ntaub sau ntawv los yog tias tuav qhob mus ub no hauv peb lub neej no na, kom peb thwm qhov no yog ib qho loj ib qho tseem ceeb. Es txhob lam tau lam sau yuav li cas yus txhob lam tau lam pauv, txawm hais tias yus na xav pauv lwm yam los tau, tiam sis mas yus pauv kav noj kev haus dab tsi pauv tau tas na, tiam sis mas yus pauv ntaub ntawv ces pauv tsis laib li na. Pauv ntaub ntawv pauv yus lub npe hauv yus lub neej txoj sia no yus pauv tsis laib li lawm. Koj yug los xyoo no, piv tias hnub no yog thib 10 lub 3 hli 2022, koj yug xyoo no ces koj yeej laib tuav lub sij hawm no, tuav tus lej no cia kom kav koj tiam neej li, koj yeej hloov tsis laib li na. Yog koj hloov thaum twg ces txhaum cai kiag yeej siv tsis laib lawm. Koj yeej yuav laib ua nyuaj heev rau koj no yom, ua ntau yam hauj lwm koj hloov ces yeej nrhiav kev nyuaj siab nrhiav kev poob nyiaj rau yus no xwb mas. Yus muaj kev hloov pauv thaum twg ces yog lawv saib raws qhov tseeb los ces yog yus ua tsis yog ces ua ntau ces lawv tseem tias yus yog ib tug neeg tsis zoo na. Lawv tseem ntau qi tias yus yog tus neeg tsis zoo ces lawv tsis lam paub yus lawm, tsis kam ua ntaub ntawv rau yus lawm no xav. Tsoom nom tsoom tswv lawv tsis kam rub yus nyob hauv phau ntawv no ces yus tsis muaj npas xis ces nyuaj na thaum ntawd na. Mas tham txog, yog tham txog rau peb cov niam cov txiv cov tub ntxhais kawm, ces tub ntxhais uas tseem tsis tau paub sau qhob mus tuav yus tus kheej mas thov kom lwm yam tsis paub dab tsi los thov kom peb rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kom peb txawj sau peb lub npe, peb txawj tuav tau peb lub hnub nyoog yug. Dhau ntawd mus lawm peb tseem yuav los npas thwm qhob mus ub no puas tsav puas yam hauv peb lub neej phwj tuav txoj cai rau peb tus kheej phwj kev nyob thaj yeeb rau peb lub neej na yom. Mas qhov loj loj tshaj plaws mas xav thov kom peb cov tub ntxhais kawm no kom cov tub ntxhais hluas los yog peb cov me tub me nyuam nyob rau txheej nim no kom txhob saib tej no qis qis thiab kom nyias yuav tau rau siab los kawm paub txog kev kawm ntaub kawm ntawv, kev sau ntaub sau ntawv tuav qhob mus ub no na, kom txhob pub muaj qhov yuam kev thiab thiaj li tsis nyuaj nyuaj rau peb. Peb tsis saib tej no tseem ceeb ces koj los tsis paub kuv los tsis paub ces thaum no ces nyuaj na. Ces yog ntsib qhov nyuaj tuaj mus ces tsis muaj tus pab daws ces yus yuav txom nyem na. Thiab ib qho ntxiv uas kuv xav tham no ces yog txhawj xeeb txog peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv sab, nyob pem hauv sab no yom. Xws li yog peb cov tsis paub ntaub paub ntawv loo no ces piv li qhov ntawm no kiag los yeej yog qhov nyuaj na. Yus tsis paub ntaub paub ntawv ces yus pais ntsib nom ntsib tswv los lawv hais lus los yus tsis nkag siab na yom. Lawv qhia tias nej ua li no li no thiaj yog thiab tam sim no nej twb muaj phau no lawm tab sis nej muab ua tsis yog ces nej tseem laib phaj cov qhab tos na yuav ua no ces mus hauv npab los mus tom kuj los mus qhov no qhov no qhov no mas mus xees cov ntaub ntawv no rau qhov no qhov no mas thiaj laib no ces feem ntau lawm ces yog thaum tsoom hlob lawv neb nam li no lawm ces kuv pom kiag na yom, peb cov niam cov txiv, peb cov kwv tij neej tsa no feem ntau ces tsis nkag siab na, tsis nkag siab ces pheej cem na, pheej cem tias ua cas tej nom tej tswv txheej nim no yuav ua nyuaj tag npaum li. Ib txwm yus niam yus txiv coj noj coj ua los mus, tej nom tej tswv txheej qub thaum ub luag twb tsis ua nyuaj npaum no na. Muaj dab tsi yus hais tias ua no tsis yog lawm, qhov yog yog li no no ces lawv ua kiag rau yus xwb na, twb tsis nyuaj na. Cas cov nim no yuav ua nyuaj tag npaum no li. Ib qho nyuag ntaub ntawv me me li no xwb mas mus mus los los rau qhov ub qhov no mas ua rau yus mas poob nyiaj ci fij ci tom, khiav kev mus mus los los mas mus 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 ob peb lwm los tsam hais tias tsis yog, ua dua tshiab. Mus sau tau zaum no los los tias tsis tau, siv tsis tau, ua dua tshiab, ua dua tshiab. Vim tias phau ntawv no mas twb hloov pauv pes tsawg zaus na yom, muaj tej tug na yom, ib yam tus txiv ntxawm no mas tseem yog thawj zaug xwb tab sis mas kheev kheev pom li muaj tej tug na mas hloov cov xa mab nus qhua no mas hloov ntau zaus tshaj plaws, hloov ntau zaus tshaj plaws mas chim rau tej nom tej tswv thiab no. Mas qhov no mas yeej vim yog yus txoj kev tsis nkag siab tsis paub, yus tsis paub ntaub paub ntawv, yus txoj kev ruam, yus txoj kev tsis nkag siab txog nom tswv txoj cai, ces yus rov qab ua nyuaj rau yus tus kheej xwb, tiam sis mas yus pheej muab lub txim yus tsis paub txog yus qhov yus tsis txawj ces yus pheej tsis mus xyaum kom paub na, es kom yus ho txawj qhia yus tej me tub me nyuam thiab kom yus ua tau qhov yog yog na. Vim tias yus twb ntsib teeb meem zaum no los tsis ris siab thiab, yus rov qab ua li qub ua zaj qub ces lwm zaus rov qab ntsib dua thiab, ces ntsib teeb meem yam qub tas li ces yeej nyuaj siab tas li. Ib qho li ntawd, qhov ob tuaj vim tias koj muaj kev tsis sib nkag siab nrog tej kam noj kev haus, kev khwv noj khwv haus mus los sib muaj lus cov nyom nrog kwv tij neej tsa sab nraud es yuav hais mus rau saum nom saum tswv, yuav sau rau hauv tej ntaub tej ntawv tuaj mus na yom. Mas tsis nkag siab li lauj, peb cov kwv tij neej tsa nyob hauv sab no tsis nkag siab li lauj. Txog thaum mus txog tom nom lawm ces luag saib raws kod maim los mus, luag nthuav kiag ntawv los ces luag muab los hit phum los ab kiag tias koj muab qhob mus los mus thiaj kiag rau hauv kod maim tias koj yog txhaum qhov no kuv txhaum qhov no no ces tus yeej ces zoo siab, tus swb ces tsis zoo siab no ces tus swb ces tab yog tus chim, chim ces tsis yog chim rau nws tus kheej thiab chim rau tus nrog nws muaj teeb meem xwb os, mus chim rau tej nom tej tswv tib si thiab. Chim rau tej nom tej tswv mas tab tas zog cem tias tej nom tej tswv txheej nim no ces tib co nom tswv noj nyiaj, nom tswv siv nyiaj, nom tswv noj nyiaj, xav leej twg muaj nyiaj ces thiaj li no ua tau, leej twg tsis muaj nyiaj ces ua tsis tau, tab sis tsis yog li ntawd na. Yeej vim yog yus tsis paub ntaub paub ntawv, yus tsis paub txog luag txoj cai ces luag twb qhia tias koj mus li no rau li no thiaj li tau no los yus tsis paub ces yus ua tshaj li qhov luag qhia thiab yus ho ua tsis txog lawm na. ua tsis txog li qhov luag qhia ces yus ua pes tsawg lwm los tsis tau, ua tsawg lwm los sis tsis tau no ces tab muaj teeb meem rau yus tus kheej tas li. Yog thaum no ces yus chim lauj, chim ces tsis mloog kwv tij neej tsa hais, tsis mloog nom tswv hais ces yus nyob yus ib leeg ces ua noj ua haus qhov twg los tsis haum teb haum chaw li ces tab muaj teeb meem tas li tas li ces yeej lub neej ces yeej txom nyem yeej poob qab tas li xwb. Ces qhov no kuj yog ib qho teeb meem loj, yog ib qho kev txhawj xeeb. Hnub no kuv kuj xam pom txog qhov no kuv thiaj li muab los tham nthuav tawm rau peb sawv daws sib xyaum, sib qog qhia peb Hmoob peb cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv sab no kom peb txawj tuav qoob mus, txawj sau ntaub sau ntawv, muaj dab tsi los kom peb saib raws qhov tseeb. Ib qho ntxiv thiab yom, vim tias qhov teeb meem es kheev pom loj tshaj plaws na, mas peb cov nyob hauv sab no mas cov teeb meem tej nyuag ntaub ntawv av ua noj ua haus na yom. Koj tsis muaj, koj tsis txawj ntaub txawj ntawv ces yus yeej tuav tsis tau yus tej av liaj av teb tej khoom vaj khoom tsev ces ib pliag ces tus sab tod luag paub ces luag nam los mus nam los mus ces thaum luag saib tias yus hais tsis tau thiab yus tsis paub ces luag mus hloov tej ntaub ntawv tas, hloov tej lej thij tej ub no tej, vim tias luag qhov nab thij av tsawg tiam sis mas luag mus hloov dua tshiab ua ntau rau hauv ces txog thaum kawg ces vim tias luag es paub ces luag mus them pha xim mus ntsuas av mus ntsuas mus sau rau hauv ntaub ntawv cia mus them pha xim rau saum nom tswv ces txog thaum no ces yus tsis paub ntaub paub ntawv ces yus tas zog tias xov vaj kom dav dav thiab yus tas zog tias aws kom deb tshaj plaws, maim aws kom deb kom ntau kom yuav laib ntau tab sis mas yus tsis muaj ntaub ntawv tuav ces yus tsis laib li. Txog thaum lawv hais los mus ces lawv nthuav kiag ntaub ntawv los saib xwb. Tus twg tsis muaj ntaub ntawv ces tsis tau, tus twg muaj ces thiaj tau no ces peb cov kwv tij neej tsa Hmoob ces tab ntsib qhov txom nyem thiab tab ntsib qhov es yus yog tus tsis paub yus tab yog tus swb tas li xwb. Thaum ntej mas yus twb yog tus yog, yus twb ua yog thiab kawg kiag tab sis txog kawg yus tseem tau qhov tsis zoo no ces ua rau sawv daws ces tsis sib nkag siab li ces tab muaj teeb meem hauv lub neej tas li no. Mas hnub no kuv thiaj xav los tham txog kom ob peb qho teeb meem no kom peb cov kwv tij neej tsa Hmoob kom tau xyaum nrog luag tuav ntaub ntawv thiab tuav ntaub ntawv hauv yus lub neej, tuav ntaub ntawv pha xim ub no tej los yuav tau them thiab. Tuav tej ntaub ntawv sau yus tej npe kom txawj sau yus lub npe, txawj sau yus tej hnub nyoog, kom yus ho txhob txom txom nyem thiab yus ho txhob ntsib teeb meem rau lub neej tom ntej thiab na. Ces tsis muaj dab tsi thiab los nrog peb sib tham me ntsis me ntsis no. Kuv yuav los mus sau tus muam Xis thiab tus kwv Suav nkawd cov npe ub no rau hauv no lawm na. Sau rau hauv no ces tag kis mam li coj mus xees mus cab kas rau nais npab ces mam rov qab xa rau tom hoob kas kom nais npab lawv cab kas rau tej no, ua ntaub ntawv tej no kom tiav tiav ces mam li mus kho nkawd ob lub npe dua tshiab kom tau li lub siab ntshaw na yom. Kuj thov zam txim ntau thiab, thov zam txim los ntawm tus muam Xis thiab txiv ntxawm Ntsuab Txhim thiab kuv kuj muab neb qhov hauj lwm me me ais no neb twb vam txog kuv tiam sis mas neb thiaj li txib kuv pab neb ua tab sis mas kuv ho muab coj los tham rau saum no ua kev paub rau peb sawv daws no los kuj thov neb zam txim ntau pub kuv thiab na thiab zoo siab ntau ua tsaug ntau neb kuj tseem muaj qhov cia siab rau kuv ua me nyuam es ho tso kuv ua tus pab neb sau cov ntaub ntawv no thiab thiaj li kuv thiaj tau muab lub sij hawm no los tham ua kev paub rau peb sawv daws thiab no los yeej yog ib qho zoo thiab zoo siab rau neb thiab na. Ces peb los mus sau ua ke. ຄຳຮ້ອງຂໍປ່ຽນຊື່ ແລະ ນາມສະກຸນ ທ່ານຫົວໜ້າຫ້ອງການພາຍໃນເມືອງ Looj Ceeb, peb nyob rau moos Looj Ceeb ces sau moos Looj Ceeb. ຂ້າພະເຈົ້ານາງ yus lawv saib raws qhov es lub npe tiag tiag no rau qhov tias lub nyob tom no nws tsis yog ne yom, nyob tom phau no nws tsis yog ces yus lawv los kaij cov qhob mus es ib txwm siv nyob hauv no rau hauv no mus ces kom lawv saib rau cov no lawv thiaj li hloov rau yus na. ຊື່ນາງ ສີຢາງ. thib neeg. Leej Xis Vaj. เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนมิถุนา ปี 2003 ใบคำฮ้อง no, ใบคำฮ้อง no ces ຊື່ ແລະ ນາມສະກຸນພໍ່ ວັນເດືອນປີເກີດ ເດືອນປີເກີດພໍ່ no los saib hauv no thiab ne. ນາມສະກຸນພໍ່ ces ທ້າວ ຈົວ ຊື່ ຢ່າງ ເກີດເມື່ອວັນທີ 1 ເດືອນ 9 ປີ 1900 ທີ 1 ເດືອນ 9 ປີ 1962 ນີ້. ທີ 1 ເດືອນ 9 1962 ເຊື້ອຊາດລາວ ສັນຊາດລາວ ຊົນເຜົ່າມົ້ງ ສາສະໜາຜີ ອາຊີບປະຊາຊົນ. ບ່ອນປະຈຳການ ສຳມະໂນຄົວ ເລກທີ 18030020093 ລົງວັນທີ 14 ເດືອນ 7 2020 ອອກໃຫ້ໂດຍ ປກສ ເມືອງໜອງແຈ້ງ. ເມືອງໜອງແຈ້ງ. ປັດຈຸບັນຢູ່ບ້ານສຳທອງ ເມືອງລ່ອງແຈ້ງ ໄຊສົມບູນ. ຜູ້ກ່ຽວເປັນລູກຫຼານ ແລະ ຢູ່ໃນຄວາມຮັບຜິດຊອບຂອງພວກຂ້າພະເຈົ້າຢ່າງແທ້ຈິງ ທີ່ສຳທອງ ວັນທີ 10 ເດືອນ 3 2022. Sau tiav lawm no, tiav ces coj pais xeem xwb. Ob xus nkaus na, xus no yog ua suav, ua suav xus na. Chaw xeem no ntau tsis ntau, coj mus xeem cab kas qhov no npab thiab, ປກສ ກຸ່ມບ້ານ ປກສ ເມືອງ. Ces mam xa mus rau hoob kas phais nais, ces lawv mam khoob khuab ces mam xa pais rau tim ປກສ ເມືອງ lawv mam li kho dua phau no tshiab, kho dua phau no tshiab mam hloov dua cov hnub nyoog hauv no tshiab. Ces tau li no na, tsis muaj dab tsi thiab os. Qhov loj loj tshaj plaws yog xav muab coj los tso rau hauv no rau peb cov nyob pem hauv sab no tau kawm ua kev paub tias kom nyias yuav tau txog nyias. Cov ntaub ntawv txhob pub muaj qhov pab thiab yuav tau saib xyuas sau ntaub ntawv kom yus paub no yom. Kom loj tshaj plaws yog tias thaum ntej mus nqa laib kiag phau no los yog txiv ntxawm nkawd paub saib na, nkawd muab nthuav tsuag tsuag saib cov hnub nyoog cov npe hauv yog muaj qhov twg tsis yog li cas ces nkawd rov qab cev kiag rau cov pus kom xom cov cov no thib lawv tus tawm phau ntawv no na yom. Hais tias tsis thwj qhov no qhov no lawm no ces lawv hloov kiag thaum ntawd ces yooj yim na, tab sis mas yeej vim yus tsis paub ntawv ces cia li mus nqa laib, pom ces nqa laib ces saib saib muaj npe muaj ub no nyob hauv ces tsis saib tej ntawd ces twb coj los cia cia ntev no mam mus hloov ces lawv hais tias yog yus xav pom peem ej kas xam lawm ces yus laib no pab koj ej kas xam ntau npaum no pais na, phaj qab tos ntau pais mas thiaj laib na. Thiab xav hais rau peb ib tsoom Hmoob xws li peb cov Hmoob mas nyiam pauv npe na yom. Xws tias ib nyuag muaj mob los pauv npe, ho yog tias laus zog lawm, ho muaj cuab muaj yig laus zog los pauv npe laus, npe hluas muaj npe peb tag kis, muaj npe hloov thaum hu plig li no, muaj mob li no, raug yam no, ces hloov npe, ib nyuag nrauj txiv los los hloov npe, ib nyuag nrauj poj niam los hloov npe na yom. Ces hloov npe hloov npe tas li ces tsis yooj yim li na. Tam sim no kwv tij Hmoob na, peb lub npe ces yeej yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws, yog peb hloov npe ces hloov ntawm peb tsev neeg hu ces yuav tau mus hloov tom nom tswv thiab. Hloov tom nom tswv ces yuav laib ua ntaub ntawv raws qab tos ntau npaum no mus thiab mas thiaj laib thiaj siv tau no. Tsis yog tias yus xav hloov hauv vaj hauv tsev ces yus yuav hloov ces yus cia li ua li ntawd no, nws tsis yog li ntawd na. Koj ib lub npe no xwb mas tsis yog yus hloov ntawm qhov rooj es hu plig ces laib li yav laus thaum ub lawm. Hloov tas hauv tsev lawv tseem laib mus hloov saum nom tswv saum tej ntaub ntawv thiab ces thiaj li thov muab qhov clip me me no los tham qhia rau peb paub ua kev kawm. Rau hauv no, rau saum huab cua no rau ua kev kawm hais tias nyob rau txheej niam no yus lub npe xwb los yeej yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws lawm. Qhov loj loj tshaj plaws nyob rau peb txheej niam no ces yog peb lub npe na. Peb lub npe yog qhov loj tshaj plaws, yog qhov yuav tuav tswj yus lub neej txoj sia rau hauv yus tiam neej na. Ces peb yuav sau npe peb yuav ua li cas los kom peb nco zoo tias txhob ua qhov kom nyuaj rau yus xwb mas. Txhob ua qhov kom poob poob nyiaj rau yus thiab ua qhov kom nyuaj rau yus xwb, vim li cas yus tau lub npe li cas zoo xis hu thiab yus nyiam lawm ces yus lub twg ces lub ntawd xwb, txhob hloov thiab na. Yus tej hnub nyoog los yuav tau nco kom zoo, txhob muab ua yuam kev, ua yuam kev mus mus los los ces nws yog ib qho teeb meem ua rau yus nrhiav kev khwv rau yus xwb na. Es tham tham li no lam tso tso li no rau peb tau xyaum ua kev paub ua kev kawm. Tus ho nyiam los ho tsis tau paub los ho los xyaum, ho tus twb paub paub lawm los kuj ho los qhia qhia peb thiab saib yuav ua li cas peb thiaj li yuav txawj yuav vam meej, yuav tom ntej thiaj tsis muaj qhov cov nyom qhov cuam tshuam qhov khuam tes khuam taw li no rau peb lub neej Hmoob na. Es thov ua tsaug ntau rau sawv daws lub sij hawm uas los koom koom kuv thiab os.